Atleta husi dojan KONI Timor-Leste ne'ebé partisipa iha kompetisaun Pugnator International Championship ba tinan 2025 iha Yogyakarta, Indonézia, hetan medalla ualu kompostu husi medalla osan-mean hitu no osan-mutin ida. Atleta ho naran Efren Deco sai hanesan mellór atleta mane iha kategoria júnior iha under kilograma 51. Atleta Efren Deco espresa ninia sentimentu kontente ne'e ba jornalista sira bainhira fila fali mai iha Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, kuarta-feira iha loron 8 fulan Outubru tinan ne'e. Efren sente orgullu boot tanba konsege lori bandeira Timor-Leste hamorin iha arena internasionál, hodi manán medalla osan-mean, inklui mós sai mellór atleta. Antes ne'e, atleta refere tuir ona eventu internasionál ida iha Malázia, maibé la hetan medalla, só manán esperiénsia de'it nu'udar kapitál ba dezenvolvimentu iha mundu desportivu. Maromak ne'ebé mak akompaña ona ami husi inísiu to'o remata. Mós ha'u husu obrigadu barak ba ami-nia staff ninian, treinadór ne'ebé mak fó treinu ami durante fulan tolu. No ha'u sente eventu ne'e ha'u bele tuir ho di'ak tanba ami-nia preparasaun di'ak. No ha'u tuir ona eventu iha Malázia, no ha'u sente ona jogu internasionál hanesan ne'ebé. Entaun ha'u fila ha'u la lori medalla. Entaun ha'u fila ha'u mai, ami-nia treinadór fó treinu ho di'ak fulan tolu. Entaun ha'u bá fali preparasaun no hetan rezultadu di'ak, hetan primeiru lugár no mellór atleta. Ha'u sente orgullu tanba bele hatún ona nasaun ne'ebé mak boot liu ita no nasaun ne'ebé mak preparasaun di'ak liu ita. Nune'e ha'u hatún sira, ha'u halo, ha'u sente kontente tanba bele lori bandeira Timor-Leste ne'e hale'u kampu leten. Di'ak, ha'u-nia mensajen mak ba joven hotu, ita hanesan futuru nasaun, prepara tanba liuhusi ita mak nasaun sei di'ak. Enkuantu treinadór dojan KONI Nilton Lemos reforsa, rezultadu di'ak ne'e sei sai hanesan esforsu koletivu entre atleta ho ekipa téknika ne'ebé treina durante fulan tolu nia laran, liuhusi dixiplina intensa ba atleta sira. Treinadór ne'e dehan partisipasaun atleta husi dojan KONI iha eventu refere durante semana ida, enkuantu kompetisaun hahú iha loron 3 to'o loron 5 fulan Outubru ne'e. Oh, muito obrigado. Primeiru, ami dojan KONI, Klube Dojan KONI, hakarak hato'o agradesimentu, obrigadu barak, tanba ami bele to'o ona iha tenke rai doben hodi di'ak. Só esplika uitoan de'it kona-ba atleta sira ne'ebé mak foin daudaun partisipa iha Jogja, Pugnator International Championship. Ami bá ho atleta na'in-sia. Ami hetan medalla hamutuk ualu. Totál medalla hanesan osan-mean hitu, osan-mutin ida, no ida mak lakon. No ami mós hetan mós atleta terbaik ba atleta júnior ida, Alin Deco, Efren Deco, nu'udar atleta terbaik iha kategoria júnior under 51 kilogram. Sin, ami foin daudaun ami bá iha Indonézia, Yogyakarta ne'ebá, durante semana ida ne'ebá. I ami halo eventu iha loron tolu. I komesa husi tanggal 3, 4, 5, maka foin remata. Loron tolu ne'ebá. Antes ne'e, inísiu, kedas ha'u pernah ko'alia iha média katak ami dojan KONI durante ne'e ami preparasaun hela. Depois de remata eventu Ambassador Cup, ami hahú kedas preparasaun durante fulan tolu, hodi bá kompete iha Jogja. No ami agradese tanba ami bele bá ho atleta na'in-sia, maibé ami mai ho medalla ualu. Tanba ne'e ami sente orgullu tebetebes, sente kontente tanba durante treinu la saugati. Iha sorin seluk, treinadór Oscar Luisio hato'o agradese ba entidade sira ne'ebé sustenta ona ekipa dojan KONI, inklui Federasaun Taekwondo Timor-Leste no Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAC, ne'ebé kontinua fó apoiu ba desportu nasionál. Portantu, dojan KONI sei kontinua ho treinamentu ba atleta foin-sa'e sira, tanba sira mak sei reprezenta no sai esperansa ba futuru desportu Timor-Leste. Manán ba kampeonatu, manán ou lakon ne'e hanesan buat ida normál. Mas buat ne'e hanesan esperiénsia ita manán. Esperiénsia agora ita manán, esperiénsia di'ak tebes ba alin sira hotu, tanba nasaun hotu partisipa iha ne'ebá. I alin sira ne'ebé bele kompete ho di'ak, kapás joga ho di'ak, rona treinadór sira hotu. I ami husi treinadór sira-ne'e, komitmentu nafatin, la'ós to'o iha ne'e de'it. Tanba fulan ida-ne'e, fulan oin, iha mós kampeonatu iha rai-laran, ne'ebé suporta husi setór privadu balun, no mós MJDAC rasik atu halo kampeonatu, ne'ebé kontinua treinu nafatin, i wainhira hetan tiha ona rezultadu di'ak ou lae, sai hanesan bukae di'ak ida ba ami, liuliu ba alin sira hotu, para prepara di'ak liután, para ba oin bele la'ós de'it gaña esperiénsia, mas bele hatudu katak timoroan mós bele. iha ne'ebá, iha nasaun hitu. Mas la konserteza hotu-hotu tenke nasaun hitu tanba kampeonatu ne'ebá ne'e kampeonatu open internasionál. Entaun klubu sira ne'ebé ke iha be nasaun hotu-hotu bele partisipa. Por ezemplu, hanesan Timor bá ho klubu rua, i Malaysia mai ho klubu tolu hanesan ne'e, depois mai hotu Pakistan, tuir fali mai Malaysia. No rezultadu ida-ne'e mostra progresu klaru iha modalidade taekwondo Timor-Leste ne'ebé komesa hatudu kapasidade kompetitivu iha nivel internasionál através esforsu konjuntu entre atleta, treinadór, no suporta husi governu no parte relevante sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.